Evet, şimdi size oyunun kurallarını okuyayım. Oyunu ilk başlayacak oyuncu taş kağıt makasla belirlenir. İlk hamleyi yapacak olan oyuncu ilk taşını çizgilerin kesiştiği 9 köşeden birine koyarak oyun başlar. Her oyuncu sırası geldiğinde hamlesini yapar ve bir hamleden başka yapamaz. Oyuncu dokunduğu taşı oynamak zorundadır. Oyuncu yaptığı hamleyi geri alamaz. Oyunda düşünme sıralaması sınırlaması yoktur. Süre kısıtlaması yoktur. Oyuncular birbirinin taşının üstünden atlayamazlar. Taşlar çizgilerin üzerinden ötelenerek hareket ettirilmelidir. Şimdi taş kağıt makasla birinci oyuncumuzu belirleyelim. Kim başlıyor şimdi? Sen mi? Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi Havin sana sorayım. C noktası F noktasına göre nerede? Bir üstte. Bir üstte. Tamam. Şimdi sana soralım. G noktası D noktasına göre nerede? Bir aşağıda. Tamam. Şimdi devam edin. Siz oyununuzu oynayın. Şimdi Havin sana tekrar sorayım. DF doğrusuyla AC doğrusu birbirine ne konumda? DF doğrusuyla AC doğrusu. Paralel. Evet, tamam. Şimdi sana sorayım. HB doğrusuyla DF doğrusu nasıl? Ne durumda? Dik. Dik. Tamam, aferin. Devam edin siz. Oynayın artık. Aferin. Tamam. Şimdi ikinci tura kazanan Eylül'le devam ediyoruz. Evet, başlıyoruz şimdi oyunumuza. Şimdi Eylül sana sorayım. G noktası A noktasına göre nerede? 2 birim aşağıda. Evet. Şimdi Havin'e soralım. H noktası B noktasına göre nerede? 2 birim yukarıda. Evet. Şimdi devam edelim oynamaya. Şimdi Havin sana sorayım. CI doğrusuyla AG doğrusu birbirine ne konumda? CI doğrusuyla AG doğrusu. Paralel. Evet. Şimdi sana soralım, Eylül'e soralım. AC doğrusuyla GI doğrusu birbirine nasıl? Paralel. Evet, tamam.
Oynayın, devam edin. Evet, yine Eylül kazandı. Şimdi üçüncü turumuz kazanan Eylül'le başlıyor. Evet, başlıyoruz. Eylül, şimdi sana sorayım. I noktası G noktasına göre nerede? 2 birim sağ. Evet. Şimdi Havin'e soralım. F noktası C noktasına göre nerede? 1 birim yukarıda. Evet. Tamam, devam edin. Evet, kazandık. Bu sefer Havin arkadaşımız kazandı. Şimdi oyunu oynadık. Üç taş oyununu. Peki oyunu anladınız mı ve oyun oynarken zevk aldınız mı? Evet, anladık. Eğlenceliydi. Evet, güzel bir oyundu ve eğlenceli. Evet, tamam. Matematik derslerinin zaman zaman bu şekilde işlenmesini ister misiniz? Evet, Evet, isterim. Oyun esnasında noktaların birbirine göre konumları konusu işlendi. Bu konuyu daha iyi anladığınızı düşünüyor musunuz? evet, Evet. hocam. Peki oyun esnasında paralel doğrular konusu işlendi. Bu konuyu daha iyi anladığınızı düşünüyor musunuz? Evet, Evet. Oyun esnasında dik kesişen doğrular konusu işlendi. Bu konuyu daha iyi anladığınızı düşünüyor musunuz? evet, anladık. Evet. Tamam, teşekkür ediyorum.